ega kaulitterit, on nüüd välja valinud ühe komplekti. Riina, ma saan aru, et see on sinu üks lemmikkomplekt ka ja Anu lemmikkomplekt. Nii, mis juhtus siis? Juhtus see, et meil on aasta vahetus tulemas ja loomulikult ma tulin Tallinn Fashion Showle ja mis ma avasin, minu õhtujuhi komplekt ootab mind. No palun, kas tuleb mu õhtujuht? Et kus selline inspiratsioon, et ma olen veel paljastama, ma ei tea. Ma olen ka. Aga lihtsalt ma olen vahepeal nagu konservatiivsemaks muutus. See ei ole nagu naha juures olevad pildid. See on jälle uus nagu see saabumine. Aga mis, kus selline inspiratsioon, et kude jaoks on selline trikoovärk ja siis elegantne mantel ikkagi peale ja siis mul on natuke selline tunne, nagu ma läheksin, okei, ma lähen vittu ja siis ma hiljem lähen arvutisse. No, ma ei tea, kus see on. Ja libistan mantli pealt ära ja üllatada nagu pommi kobe. No, eks ole. Et vaata, nii on väga konservatiivne, väga šik. Isegi mitte keegi ja ima, kus juures see on neoptoni. See on täiesti uskumatu, et ma kui laval neid mannekene vaatasin, siis selline tunne, et noh, siid ja see on neopreen. See on neopreen, jah, see on selline hästi jõukane neopreen, aga samal on siid voodrid all, et on hästi unutatud. Suurepärased. Ehk siis oled selline šik, võid isegi teatrisse minna nii, aga hiljem jah, nagu juba mainisin, siis lähed koju üksi. Jah, ja siis võtad selle sellest ära parem. Ja siis jälle võtad niimoodi ära eeskoerele kohti. Lähed maha. Ei, ma ei tea, kus mina teadsin, ma siin koos hakkan selgi rohata. Nii, kuule, vaata näha.